Hmunkip i ummi zumtu dihlak a ra lai dingmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kutnem kan in tlaih dih hna. Thawngṭha biatak phuan hlan tiah Pathian bia tawiten ka vun rel lai thawngṭha chimtu nih khan a vun peh te ko lai. Ka rel dingmi Baibal bungcang cu kuatkhat Korin a ngan pakhatnak a hme pakuanak te hi si lai. A fapa Jesuh Khrih kan Bawipa he hawikomhnak ngeih awkah aan kotu hna Pathian cu zumh awk tlak a si ko. Pathian nih a kan kawh tikah hin zei ding ah dah a kan kawh tiah cun amah he Fapa Jesuh Khrih hi hawikom dingah kawhmi auhmi kan si ti hi Cathiang ah kan hmuhmi a si. Thlacamnak ka vun nei ta lai. Thawngṭha karh a duhtu Bawipa Jesuh Khrih nun na kan pek i Pa Pathian Fapa ngeihchun na kan pek i Thiang Thlarau Pathian cucu na kan coter na kan hngal i cumi karhnak dingah rian na kan khinh caah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tutan ah thawngṭha bia in hmunkip kakip ummi thazaang peknak ah tiah kan i timhtuahmi chung zongah telpitu na si lai caah na min kan thangṭhat. Nangmah nih vawlei dongh tiang kan umpi lai tiah na biakam a um caah umpitu na si Immanuel Pathian na si ti kan hngalh caah na min thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau Pathian nangmah nih hram na kan thawh kan dongh kan dih tiang nangmah ṭuanvo le nangmah sunparnak a sinak dingah kan caan hi nangmah kut ah kan chuan i nangmah nih na kan hruai lai ti kan zum. Lunglawm ten Jesuh min thla kan cam si kan Pa kan Pathian. Amen. Thawngṭha chimtu kan vun au lai. Atu thawngṭha a kan chimtu ding hi Reverend Chan Kep Tu ti si. Anih hi CEF i chairman a kan tlaihpiaktu ṭham hnih a si i ṭham khat ah hin kum thum kum kum thum a si i atu i ṭham hnihnak a kan tlaihtu a kan hruaitu thlarau lei kan pa a si. Cun amah hi Anna Baptist Church ah senior pastor zong a si chih i cucu anih hi a caan manh lo karlak ah hitin thawngṭha karhnak ah a lamkip in caan a petu a kan ṭhihruaitu a si. Tuah amah hmangin thawngṭha chimphuannak kan rak ngai lai i Jesuh Khrih min in kan rak sawm ta lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian na min thangṭha ko seh. Sunparnak vialte kan Pathian nih co ko seh. Tuzan ah hmunkip ka kip i a ummi zumtu Pathian fale nan dihlak Chin Evangelical Fellowship rianṭuantu aiawh in nan kut kan in tlaih hna. Kan Pathian nih taksa thinlung thlarau thluachuahnak in pe ko hna seh. Tutan ah a hleikhun in kan van i lawmh tuknak cu thawngṭha karhnak rian ah hi bantukin a cawl a cangmi, thazaang a chuahmi lian innchungkhar cung zong ah hin kan i lawm tuk hringhran i hi Pathian thangṭhatnak caan kan neih khawh lo lio caan ah pehzul tein nihin tiangah tuzan tiangah hi bantukin a caan a van pek i a thazaang van chuah i tangka tampi dih in caan an kan pekmi cung zong ah hin kan lawm tuk hringhran i hi bantukin Bawipa tu nih a rian a ṭuanmi Bawipa kan Pathian tu nih innchungkhar le a nau le cungah thluachuahnak pe ko hna seh ti kha lunglawmhnak bia tawite in vun chim ta ka duhmi si. Asile Pathian bia lei tu ah kan kal hna lai i Pathian bia kan rel cawlh hna lai. Luke a ngan 19 kan rel hna lai. Luke a ngan 19 a hme panga in kan rel lai. Cu hmun cu a phak tikah Jesuh nih cun cunglei kha hun zoh i Zakia cu Zakia khulrang in rung ṭum na inn ah ka tlung lai tiah a ti. Zakia cu khulrang in a ṭum i lunglawmhnak in a inn ah cun a tlunter. Cu a hmumi vialte cu an zai i hi pa hi misual mi inn i tlun awkah a kal an ti. Zakia cu diri Bawipa cu Bawipa ngai hmanh misifak caah ka ngeihmi thil hnarcheu ka pek lai. Cun ka hlenmi hna an um ahcun a latlin ka cham hna lai tiah a ti. Cun ka hlenmi hna an um ahcun a latlin ka cham hna lai tiah a ti. Ka rel rih lai. Johan a ngan pathum. A hme pakhat ka rel lai. Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si. Amah cu Farasi phu chungmi a si. Zan khat cu Jesuh sinah khan a va kal i, Rabbi, nangmah cu cawnpiaktu Pathian thlahmi na si ti kha ka hngalh. Pathian nih an umpi hna lo ahcun hi hmelchunhnak hi na tuah ahohmanh nih an tuah kho lai lo, tiah a ti. Jesuh nih cun biatak tein kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu kho lai lo, tiah a ti. Biatak tein kan chimh, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu kho lai lo. A biathiang kan dihlak cah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzan i thawngṭha bia nanmah he hrawmṭi ding in chim ka duhmi ka tlangtar cu thinlung kekkuai in Pathian hmai kawl usih law Pathian sin ah thla cam usih ti he tuzan ah Pathian bia kan ruah ding si lai i kehkuai nun he teidor nun he a nungmi Pathian hmai kawl hna usih law Pathian sin ah thla cam usih ti hi si lai. Pathian bia kan lut colh hna lai. Chanrelnak ukkhatnak 22 a hme 19 ahcun Pathian nih Israel mi hna kha Bawipa nan Pathian hmai kha nan thinlung dihlak le nan ruahnak dihlak in kawl tuah u ti. A ngan 28 a hme pakua hitihin a ti ṭhiamṭhiam. Nang Solomon ka fapa, na pa i a Pathian kha na thinlung dihlak le na ruahnak dihlak in lungawṭawm lo tein kawl tuah. Zeicahtiah kan Pathian cu mi thinlung vialte a hmu dih i a hngalh dih i a dap a hriat dihtu a si caah a nungmi Pathian hmai kawl tuah tiah a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in chenh relnak ukhnihnak ngan pasarih a hme 14 ahcun Pathian nih Solomon sin ei tihin a van ti ṭhan. Ka min in kawhmi ka mi hna nih an lung an ṭhumh i an lam ṭhalo in an mer i ka hmai an kawl i ka sinah thla an cam ahcun van khin ka run theih hna lai i an ram ka damter lai. Kan Pathian i min thangṭha ko seh. Isaiah 65 relnak pakhat ahcun Bawipa nih ai thawh i ka mi hna nih zeitik dah thla an cam lai ka leh hna lai tiah timhcia tein ka hngah hna ti. Sihmanhsehlaw ka sinah thla cammi an um lo. Ka hmai hi kawl hna sehlaw ka hmu hna seh tiah ka hmai hi ka hoih peng hna nain ahohmanh nih ka hmai an kawl hrimhrim lo. Hi ka han kum ko, nan thlacamnak kan leh hna lai timhcia tein kum ko ti ding in ready in kum ko nain ka miphun hna nih ka sinah thla an cam lo tiah Bawipa aw kan theih. Tuzan caan ah chim ka duhmi cu atu lio kan vawlei, atu lio kan khua caan, atu lio thil sining hmuh tikah hin thin a phang i vawleipi ai hnin. Nihin zongah mi tampi hi zawtnak ruang an thi lai i mi tampi sizung hmun ah an um lai i lungrethei vansang taktak an an um lai. Kan Lairam zong atu hi a phan ve cang tiah thawngpa kan theih i asinatein zumtu Pathian fale hna nih cun kan thinlung dihlak tu in Bawipa tu hoi hna usih. Kehkuai nu he Bawipa sinah thla cam ko hna usih ti hi tuzan ah Pathian rian von in forhfial ta hna ka duhmi si. Luk a ngan 23 a hme 35 ah kan Bawipa Jesuh Khrih le vailam i an tahmi hna mifir pahnih kan hmuh hna i kan Bawipa Jesuh Khrih le vailam i an tahmi hna mifir pahnih hna a thi cuahmahmi hna tuanbia kan hmuh i vailam i an tah i a thi cuahmah lio ah hin a tang i ummi Judah mi hna le Rom ralkap pawl hna le phungbia cawnpiaktu hna le Farasi mi hna nih cun nihsawh sersatnak he in a thang an chiat i Pathian Fapa cu na si ne lo maw? Rung ṭum law, rung kan damter law nangmah zong i damter ca. Nangmah hi va na kham la kan kham ve le pei kan zum lai cu tiah serhsat taktak in an ti i angki an phoih i thilpuan an phoih i comcaw fung in an a ṭhen i thangchiatnak he Jesuh Khrih a nun a hman lio caan a si. Cu lio caan cu vailam an tah i a sir lei ummi pa zong nih cun a lungthin a ṭhum duh lo. A thi cuahmah cang, a cat cuahmah cang i zeitik dah a nunnak a liam lai ti kha a hngah ko lio ah hin vailam i a sir lei an tahmi pa cu a thinlung pakhat zong ṭhum duh loin Jesuh Khrih tu kha a serhsat ve i vailam cung bak in Pathian Fapa cu na si ne lo maw? Nangmah le nangmah cu vun na khamh law nangmah le nangmah cu i damter ne ca. Cun kanmah zong hi kan damter la tang ummi zong hi thla va campiak hna la damter hna ca. Ziah dai zirziar tein na um ko an ti lio caan a si. A Asinain khuaruahhar tuk a simi cu a sir pakhat lei i misual pa tu nih cun a si ve lo. A thinlung dihlak a ṭhumh i a sualnak vialte ai hmu i a hawipa cu tin a cawnpiak ka kawi. Nangmah le keimah cu sual ruangah vailam a kan tah i thi ding i dan a kan tah hi ai tlak bakmi cu kan si. Kan sual ruang bak a si i a thi ding kan si ko. Asinain kan lai an tahmi Jesuh Khrih hi cu sualnak pakhat hmanh a nei lo a ti. Pathian a min thangṭha ko seh. Thlarau mi tin a hmu khawh cang misual a si ko nain a thinlung dihlak a ṭhumh i cunak cun uar a van um chin chin rih mi cu a thinlung dihlak kekkuai nun he bak in Bawipa a vui ninak vawlei i na rat tikah hin pennak le uknak he vawlei ah na rat ṭhan te tikah hin na salpa misual pa hong ka philh hlah hong ka zaangkhah ko tiah Bawipa sin a thla cu nihin ni kan vawlei nihin ni kan khua ca nihin ah zumtu vialte hna le Lai miphun ka dawtmi u le nau hna Pathian sinah thinlung kekkuai in thlacam caan a sang ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Kan umnak hmun cio tein kan ihnak khaan chung tein kan mileng khaan chung tein caan ṭha kan neihnak hmun te ah Bawipa kan zaangfah ko tiah thlacam caan cu si. Kan Bawipa Jesuh Gethsemane dum i thlacam lio ah vailam i thihnak in nunnak nangmah le keimah sualnak phur ding in ai timtuah lio ah ṭih tuk ve i a nunnak dihlak kekkuai in Bawipa sinah thlacam ve Pathian sinah thlacam. Ka pa hi thihnak hraipi hi sualnak hraipi kin lai ding mi ka ṭih tu ka zaangfah ko tiah Pathian sinah thlacam. A thinlung dihlak in thlacam ca a thlan i thidor bantuk in a tlai. Nihin ni caan ah hin thlarau fale hna zumtu kan dihlak tuzan ah sawm kan duhmi hna cu kan thinlung dihlak ṭhum ve hna usil vailam i an tami misuar pa bantuk in kan sualnak i hmu hna usih law kan lam ṭhalo vialte mertak hna usih law a nungmi Pathian hmai kawl in thinlung kekkuai in thlacam ve usih ti tuzan ah Bawipa bia nih saw an duhmi cu si. Atu lio ah Facebook van kau ahcun a nuam kho tuk. Facebook ah hin Pathian bia lawng te an chim. Kan fale kan naule hna nih Pathian hla ṭha ṭha, Pathian mi hman hna nih thawngṭha bia he hla he ngaih lio caan si. Khatlei kam in COVID-19 in cu vial cu an thi cu vial cu an ti ti thawngpang lawng te he a thang i khatlei kam in thinphannak a si lio ah khatlei in aw Bawipa mit in van zoh cu lunglawmh awk a simi cu kan Facebook ah hin Pathian bia lawng te thangṭhatnak hla lawng tein a khah lio si. Pathian nih zeitin dak a hmu hnga ai lawm tuk lai ti hi ka ruat. A karlak te ah mah karlak te ah cun mi pakhat nih nih cun ca an van ṭialmi tete um ve. Keimah bantukin phungchimtu evangelist tampi hna nih cun hallelujah nan pe lo amen nan pe lo nan piangthar lo atu lio caan hna nan lam lo ti mi tete zong khi an van ṭialmi um ko lai. Asiloah khatlei kam in holh theih lo te hna cu um ti lo a dih cang tiah a chimmi tete zong an um ko lai. Mizaw damnak te hna he um ti lo tiah a chimmi tete zong an um ko lai. Tipilinnak kong tete zong an van chim ko lai. Sihmanhsehlaw atu lio caan in khuamonh zong ah a chiatchian i pek caan si lo i ai dawh tukmi na kutdong te hi khuamonh in biachia chim caan si lo. Atu lio kan caan, atu lio kan sining zoh ahcun ai dawh tukmi kan kut hi Bawipa sunparnak caah hman caan a si i thinling kuai in thlacamnak ah hman caan a si ti hi vun chim ka duhmi cu si. Then bia kan relmi ah kan lut lai. Johan a ngan pathum. Jesuh le Nikodemu. Hi Judah cawnpiaktu pa Nikodemu hi a tuanbia zoh tikah hin Farasi mibu hruaitu pakhat si. Pahnihnak ah phungbia cawnpiaktu, Bible cawnpiaktu saza pakhat a si. A pathumnak ah biaceihtu council hna lakah minung 70 Sanhedrin bu chung i 70 lakah ai telmi hruaitu ṭha pakhat a si. Minung lei kam in kan zoh ahcun thluachuah a hmu taktakmi pa a si i asinain thlarau lei mit in kan zoh a si ahcun hrin ṭhannak a co rih lomi Thiang Thlarau nih a nunnak ah rian a ṭuan ve lomi pa a si ti hi Bible ah fiang tein a lang khomi cu si. Cu pa cu a nunnak ah nun diriamnak a nei ve lo i a thlarau ti a hal i cu lio caan ah cun a thinlung dihlak ṭhum in Bible saza sinak kha tang a chiah i phungbia cawnpiaktu saza sinak le biaceihtu a sinak le Farasi mu hruaitu a sinak vialte tang a chiah i thinlung dihlak a ṭhum i Pathian hmai kawl ah Jesuh Khrih ton dingin ai thaw. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni caan ah nangmah le keimah zong hi aw kan sinak le kan fim kan thiamnak vialte le keimah tinak vialte hi Nikodemus bantukin chia dih hna usih law a nungmi Pathian hmai kawl usih law Jesuh Khrih panh ve usih ti hi tuzan caan ah sawm kan duhmi hna cu si. A va kal i hitihin bia a va ruah cuah. Rabbi, cawnpiaktu sayapa, nangmah cu cunglei in Pathian nih an thlahmi na si ti hi ka hngalh a ti. A pahnihnak ah Bawipa nih an umpi lo cu hi vialte khuaruahharnak hi na tuah kho lai lo a ti. A bia chimmi hi a ṭha kho taktak. A hawile pawl Farasi mi hna, phungbia cawnpiaktu saya hna nih cun hi Bawipa Jesuh tham cu a pa kan hngalh ko le tama a si i a nu kan hngalh ko, unau kan hngalh ko hna, misual hna hawikom a si tiah an ti cuahmah lio ah Matthai ngan 12 ah vun kir ta usih law Jesuh sinah hnachet a holh kho lomi pa an van ratpi lio ah hin Jesuh nih a damter i phungbia cawnpiaktu le Farasi mi hna nih cun hihi cu khuachia a si. Hihi cu Satan rianṭuannak a si. Khuachia hmanh ahcun an khawngsawng Beelzebul pei a si ko hi tiah an ti i Pathian sunparnak lang kho loin he tiah Bawipa Jesuh a thang an chiat lio ah le khuachia an ti lio le a kalsual an ti lio ah hin an rianṭuan hawi a si ve mi Nikodemu tu cu si lo a thinlung dihlak vialte hi tangah a chiah dih i teidornak he na nungmi Pathian hmai kawl in Jesuh sinah kal. Thinlung a hmutu Bawipa kan Pathian nih hin Nikodemu a zoh tikah hin a thinlung dihlak in a ka kawl ti a hmuh i hitin bia a ruah cang. Biatak te kan chimh. Biatak te kan chimh a ti. Vui hnih bak te. Judah phung ah hin kha lio caan ah khan vui hnih bak te bia nolhmi hi cu a zici tuk tinak khi si. A fawinak ci nih a kan um i a harmi te kan van chiah ta i kan si har tuk i kiar ṭhan i kha dai thlang lai ci mu. Hi ti hi cu rak veng mu ti kan ti bantukin vui hnih bak te hi a chim. Biatak kan chim. Biatak tein kan chim. Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu kho lai lo. Ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak a hmu kho lai lo ti. Kan Bawipa Jesuh hi khuaruahhar tuk kan Pathian a sinak cu, khuaruahhar Pathian a sinak cu. A sinah a rami vialte hi vawlei kong a chimpi hna lo. Sipuayi kong zong a chimpi hna lo, nanganzi kong le rumnak kong zong pakhat hmanh a chimpiak a chim ve hna lo, a cawnpiak ve hna lo. Amah sin i a rami paohpaoh hi cu khamhnak kong, hrinṭhannak kong, zulzal nunnak kong tu hi a cawnpiak hna. Imau kalnak lam ah khualtlawng pahnih nih an sawm lio zong ah khan cabuai pakhat te an van ṭhut bak ah khan a za lai chuahmi cu vawlei thilri si ti lo nunnak chang a si. Pathian min thangṭha ko seh. Nikodemus zong hi thinlung dihlak in a ka kawlmi pa si ti a hmuh i a thinlung a ṭhumh dih ti a hmuh caah na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak na hmu kho lai lo. Nikodemus a lung a fiang kho lo. Zeitin hme patling pi sangmi nunau inn chungah cun lu in ka chuah ṭhan khawh lai ti cu. Jesuh nih ai fiang lo tuk ti a hmuh le ti le thlarau na hrin ṭhan lo ahcun ai fiang chinchin ti lo. Hitihin a cawnpiak cang. Thingkung thli nih a hranhmi kha na hmu. Thli cu na hmu lo nain thli nih thingkung a hranh i a cawlcangmi kha na hmuh ko ti. Asinain a thli cu na hmu lo, khoika na rat na hngalh lo bantuk khin Thiang Thlarau rianṭuannak, hrin ṭhannak, zungzal nunnak, Pathian rianṭuannak cu si minung nih hngalh khawh a si lo tiah a cawnpiak. A fawinak cun mu cu chasikul cawnpiak in a cawnpiak. Judah cawnpiaktu pa a tang deuh lamang ahcun Judah cawnpiaktu saza na si i ti. Cu hmanh cu man a hngalh lo ti. Judah cawnpiaktu, Bible cawnpiaktu saza na si i cungam sam hmanh cu man a hngalh lo a ti. A peh rih ṭhiamṭhiam. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a lung a sau kho tuk. A van pe rih a hme 14 ahcun hitihin a ti cang. Moses nih thesaram car ah darul a tar i a zohmi paoh nih damnak an hmuh bantukin mi fapa hi tar ka si ve lai i a ka zummi paoh nih zungzal nunnak an hmuh lai. A ka zummi paoh an dam lai. Moses dar rul cu a zohmi paoh an si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu a zohmi paoh si lo, a zummi lawnglawng nih damnak an hmuh. Hallelujah. A zummi lawnglawng an si. Kan Bawipa Jesuh vailam an tah lio khan an zoh dih ko nain an dam lo. A zummi lawnglawng nih damnak an hmuh. Tuzan zong a chim ka duhmi cu zumnak he in Bawipa hmai kawl usih, thlacam usih, thinlung kekkuai in kan nun dihlak ṭhum hna usih ti hi tuzan ah sawm kan duhmi hna cu si. Nikodemu hi a kir lei ahcun Jesuh he in an i tong i lawmhnak in a kir lai ti cu chim hau lo ti a si. A kir lei ahcun lawmhnak he a kir lai. A tuanbia zoh tikah Jesuh Khrih a thi i a thlan vui lio zong ah ai telmi pa a si. Cucaah tuzan caan ah hin chim ka duhmi cu kan nunnak dihlak. dihlak hi Bawipa pe ve ko hna usih. Kan nunnak dihlak hi Thiang Thlarau pe ko hna usih law kan nunnak dihlak in Bawipa sawm ko usih ti hi tuzan ah chim ka duh. Ka lanh rih lai. Pahnihnak ah Luka ngan 19 Jesuh le Zakia. Rom pennak chungah ngunkhuai kholtu ngunkhuai kholtu hna lak makan ah an bawi bik a simi Zakia. A rum em em i biadang an chim ahcun cazin in tangka fir a thiam taktak mi van ti ko seh fang nawn tein a um lo kar ah kong van ceih ta usih. Cazin tlaih a thiam taktak i a kut in mi tangka a chut lo i mi tangka a fir lo nain cazin le bualphen in tangka tlaih le tangka fir a thiam taktak mi pa si. Rom pennak chungah cozah nih cuzat tangka nan kholh lai timi vialte pin lei ah khin a thli tein bualphen le cazin he in tangka a firmi pa si. Cu pa cu a nunnak zoh ah hin a lungre thei. A nun ah diriam hrim hrim lai lo. A innchungkhar in dinlonak lawng te a luhpi i zan a ih zong ah hin thaizing ah khoika dah kai chawh lai i ahote inn ah dah tangka a miat ka ei khawh lai ti lawng te a ruatmi pa si. Minung hi sualnak kan tuahmi vialte hi kanmah lawngte puan tang kan um lio hin an lang thlu dih. Kan nupi le le kan unau kan dawtmi hmanh chim ngam lomi vialte zong hi an lang thlu dih. Zakia zong hi a nun ti a hal tuk lai ti cu chim hau lo bak ti a si. Asinatein vuikhat cu Jericho ah Jesuh a tlung lai ti a theih i a nunnak dihlak in Bawipa tong dingin ai tim i a sining vialte a thlak dih i Jesuh tong dingin ai tim. Miniam te ka si ti, mi sin i ka kal ahcun an ka phenh lai ti. Jesuh tong ding ah hin mi phen in Zakia nih Jesuh ton ai tim lo. Mi bu sin i va kal menmen in Jesuh ton ai tim ti lo. Amah kutan hrimhrim Bawipa Jesuh kha ton i hmuh a duh ve. Nin ni caan in Khrihfa tampi hna tuzaan ah hin sawm kan duhmi hna cu mi phen menmen in Khrihfa si ti hlah usih law mi thlacamnak le mi phungchimnak lawnglawng i hrawm caan a si ti lo. Kanmah bak tein kan innchungkhar dam i thlarau ah kan luat khawhnak hnga ding caah Zakia bantukin mi hmai ah kal ve usih ti hi sawm kan duhmi hna cu si. Zakia hi mi hmai ah kal chung i theipit kung sai kamur kung ah a kai. Milai bawipi, milai mirumpi, mah tluk i mi nih an bochanmi pi cu i nautat dung tuk ding a si. Zakia khi zotu khi milai mirumpi, milai bawipi do khi theipi kung cungah kai cu tiah thangchiat ding a si. A hmumi paoh nih an thang an ka thangchiat lai ti hal ko. A rianṭuan hawi ngun khoi kholtu pawl zong nih ka kong in ka ceih lai i mi vialte nih nan ka nihsawh lai ti zong hi a theih dih ko nain Zakia nih a nunnak ah hin mi kong ceih ah a buai ti lo i a rumnak le a bawi sinak vialte kha buai a buai hrimhrim ti lo, tangah a chia dih viar i Jesuh Pathian hmai kawl in Jesuh tong dingin ai tim. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzan zong hi nangmah zong pasal le hna na innchungkhar ah thlarau damnak luatnak na nupi le na fale he nan hmuh khawhnak hnga ding caah hin na thinlung ṭhum dih ve law mi phen menmen le mi nih an tuahmi menmen si lo mi hmai ah kal ve usih law Zakia bantukin kan thinlung dihlak ṭhum in Bawipa tong ve hna usih ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Thinlung a hmutu kan Pathian Jericho ah a rung lut i mi tampi nih ahote nah a tlun lai an ti i an hngah cuahmah lio ah hote dah a tlun lai ti an hngah cuahmah lio ah mirum mifim mithiam inn le lo ṭha ṭha hna le hote dah a tlun lai tiah an bawh lio ah hin Zakia thinlung ah hin ahote hmanh um ti lo. Zakia, sorry, kan Bawipa Jesuh Khrih thinlung le mit ah hin khoika hmanh um ti lo. Zakia thinlung ah hin Bawipa mit a um cang. Zakia thinlung ah Bawipa mit a um. Chanrelnak pahnihnak ngan pasarih a hme 15 ahcun hi inn ah hin ka mit ka chiah lai i ka thinlung zong ka chiah lai, hi kai thla nan cammi hi cunglei van in ka theih lai ti bantukin thinlung mutu Bawipa kan Pathian nih hin Zakia thinlung ah Jesuh mit a cuang cang. A ra i thingkung cung ummi Zakia cu Zakia rung ṭum, na inn ah ka tlung lai ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah hin ai mi zumtu hna le zumtu vialte hna atu lio i inn chung i kan er cuahmah lio caan ah hin Jesuh sawm ve hna usih law kan inn ah Jesuh tlung ve seh ti hi chim ka duh. Jesuh a tlunnak hnga ding ca hin na thinlung ṭhum ve law na tuah tawnmi vialte kha tuah ti hlah law Bawipa hmai kawl ve ti hi tuzan ah sawm kan duhmi cu si. Thinlung hmutu kan Pathian nih cun Zakia rung ṭum na inn ah ka tlung lai ti. Zakia zeitluk in dak ai lawmh lai. Van le vawlei a sertu a nungmi Pathian fapa vancung siangpahrang fapa le a ṭape vialte nih Zakia na kan tlung lai ti hi atu lio ah hin American President Donald Trump nih Lairam ah ka tlung lai ti si lo asiloah nan inn ah ka tlung lai ti si lo zeitluk in dak kan lawmh lai hi zan hmanh ah kan hngilh lai lo kan thinlung a tur tuk ai hin thinlung ṭha lomi cu kan nupi le hmanh an thi lai. Cu tluk in vancung siangpahrang vawlei le van vialte a sertu Pathian Fapa Jesuh Khrih Zakia na inn ah ka tlung lai ti hin Zakia cu dah ai lawmh lai. Theipi kung cung in a ṭum i Jesuh a dawi colh lo. Hitin bia a chim cu. Zohhmanh Bawipa, mi ka hlenmi hna an um ahcun a let in ka cham hna lai ti. Zakia thinlung ah Bawipa Jesuh an a tong i Bawipa a theih le cangka tein mi a hlenmi vialte hna ka mitthlam an cuang dih Bawipa mi ka hlenmi hna am cu a let in ka cham hna lai ti. Judah phung ah hin Biakam Hlun Bible ca kan zoh si cu Exodus a ngan 22 a me pakhat pahnih kan zoh ahcun mi nih tu ma caw maw mi la mi thil pakhat khat a fir a si ahcun a let li in a cham lai ti. Samuel uk hnihnak a ngan 12 a hme paruk ahcun David cu Uriah nupi nu a sualpi Uriah thah lio ah khan Pathian inn ah than va kal la David te inn ah bia va chim tuah ti siangpahrang sin ah bia va chim tuah ti le a va kal lio ah Nathan nih cun zohhmanh siangpahrang bia kan ruah tuah lai mirum pa pakhat um i nupi thongkhat an ei sorry mirum pa mi tu thongkhat an ei ti khual an ei i a khual thah ding ah hin atu that siang lo in tu thongkhat a nei ko na nain a inn pa nih tu pakhat te nei mi a ṭang ai pom mi daw a thah piak cu zeitin dah na ruah ti Nathan nih a van chim i David thinhangnak cu van ah tawng i hi pa hi pakhatnak a thah siseh a pahnihnak ah atu a thahmi chim loin a lat lin cham seh a ti. David kong ka chim duhmi si lo caah ka kir lai. Chim duhmi cu Biakam Hlun ah hin mi thil fir le mi thil chu a ning cang lo i lakmi paoh cu a let li cham ding hin Biakam Hlun Bible caah kan hmuhmi cu si. Cucu Zakia nih fiang tein a hngalh caah Bawipa zohhmanh mi ka hlenmi hna le mi thil ka firmi hi a let li in ka cham lai ti. Pakhatnak. Pahnihnak ah ka neihmi cheuhra cheunga sifak caah ka hman lai ti. Sunglawi tuk. Nifatin te cazin tuak in hote tangka dah ka fir lai i hote tangka dah ka lak lai i a miat deuh in ka hmuh khawh lai ti a ruatmi pa kha Bawipa Jesuh an van a ton le cangka te cun Bawipa caah cheuhra cheukhat si loin cheuhra ah cheunga Bawipa caah pek a sian cang. Pathian a min thangṭha ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih ai lawm tuk i Zakia te inn ah cun an tlung i hitihin bia a chim cang. Hi inn ah hin nihin ah khamnak a phan. Biadang in chim ahcun hi inn ah hin khamnak a tlung cang. A va sunglawi tuk dah. Zei ruangah dah Zakia te ning khamnak a tlun hnga? Jeriko khuami vialte na ziam he a tlun hnga lo. Mirum mifim tampi mithiam tampi um ko na a tlun lonak cu an thinlung an ṭhum lo. Sihmanhsehlaw Zakia tu nih cun thinlung dihlak ṭhum in a nungmi Pathian hmai a kawl caah a si. Pathian a min thangṭha ko seh. Nihin ni caan ah zumtu nu le pa hna kan innchungkhar ah Thiang Thlarau a tlun i khamnak a tlun i hnangamnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah kan thinlung dihlak ṭhum in Pathian hmai kawl hna usih ti hi tuzan ah nan sinah sawm kan duhmi hna cu si. Zakia nun zoh hin a sunglawi tuk. Ni dang ah cun a nupi le a fale kha a ding lomi thil in a innchungkhar ah thil a luhpi tawnmi, a ding lomi in mi tangka a luhpi tawnmi, chawlva a luhpi tawnmi kha nihin ah cun si ti lo. Zakia nih hin vancung siangpahrang fapa khamtu inn chungah ai luhpi e, a nupi le a fale caah zeitluk in thluachuah a si hnga. Tuzan in nang le kei zong kan innchungkhar caan pasal ṭha le hna kan nupi le kan fale caan Jesuh sawm ve hna usih, Jesuh tlunpi ve hna usih ti hi chim ka duhmi cu si. Cucaah nihin ah hin hmun dang ka dang ummi vialte hna, tuzan i thawngṭha i hrawmmi vialte hna, hiti te rian ṭuan kho lo in chung in um lio caan te ah hin na thinlung dihlak na ṭhum in Bawipa sinah thla na cam ve maw? Thiang Thlarau na sawm ve maw ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Leng zong chuak khawh fawn lo, rian zong ṭuan fawn ṭung lo i thla zong cam fawn ṭung lo ahcun a va sung tuk hringhran dah. Nihin ah hin kan tonmi thil paoh ah hin Roma ngan pariat a hme 28 29 cu Pathian nih a dawtmi fale hna hi cu an tonmi thil kip hi a ṭhalei ah a merpiak hna ti bantukin ni ni zawtnak pi leng chuak loin kan um lio caan ah hin kan innchungkhar sersiam hna usih. Zakia bantukin, Noah bantukin zumnak in lawng sai hna usih law khamnak chungah kan dihlak kan lut cang usih ti hi tuzan caan ah nan sinah chim ka duhmi cu si. Thinlung kekkuai in kan lam ṭhalo vialte maltak in teidornak he in Bawipa hmai kawl caan a si cang ti hi tuzan caan ah nan sinah chim ka duh i ka biaṭhing ah khan ka van kir ta. Jesuh he vailam an tahṭimi pa misual pa nih khan cun misual pa nih khan cun serset ngai in lung pakhat hmanh ṭhum duh loin Pathian fapa na si cun run i damter la run i kham law kan kham ve me a tangmi zong kha run kham hna law thla vun campiak hna ziah dai te na um ko ni ni caan hi ziah na um sawsawh ko tiah tluang a khawn hnawh lio ah khan a sir lei i pakhat tu nih cu a sualnak hmu bu tein a thinlung dihlak tein Bawipa sin a thla cu nihin ni caan ah kan sual dak zoh bu tein thinlung dihlak ṭhum bu tein a nungmi Pathian hmai kawl hna usih ti hi nan sinah chim ka duhmi cu si. Isaiah 65 ka van relmi te kha Bawipa na ai thawh i ka mi hna nih zeitik ah dah thla an cam lai tiah timhcia tein ka hngak ko. Sihmanhsehlaw an cam lo. Ka hmai ka hoih hna i ka hmu hna seh tiah timhcia tein kum ko hna in ka hmai kawl tim in an tim hrimhrim lo. An thlacamnak le hi kan kum ko kan bawmh hna lai ti awkah timhcia tein kum ko hna in ka miphun hna nih cun ka sinah thla an cam lo ti. Nihin ni caan ah hin Bawipa sinah thla cam hna usih, thinlung kekkuai in Thiang Thlarau sawm hna usih ti hi nan sinah chim ka duhmi cu si. Nihin ni caan hi pakhat le pakhat kong i ceih i pakhat le pakhat bia i i chim i pakhat le pakhat na zumhnak a hmaan ma hmaan lo tiah i ti caan a si lo. Nihin ni caan ah hin kan sibawi te kan sama te ca zongah thinlung kekkuai in thla campiak caan a si. A dam lomi tete numi mi nih an ṭial zongah comment zong hi ai dawh tuk tein ṭial caan a si. Kan kutdong te hin ai dawhmi te ni dang ah ai dawh lomi kan ṭial hmanh ah comment ai dawhmi te ṭial cang hna usih. Nihin ah hin COVID-19 runvennak ding ca committee pawl kan fialmi hna ca an thla campiak hna usih an timi te he nawl ngaihnak tein zul ko hna usih. Kan nih tu cu thla cam usih kekkuai nun he in Thiang Thlarau sawm ko hna usih. Pu lamkaltu Thiang Thlarau revival a tlung i Pentecost ni hnu ah khan an neih hmun khat te an hrawm lio ah khan thil phawt le pakhat le pakhat thil ṭhat ah khan an buai tuk cio ah khan lamkaltu hna nih cutin an ti cang. Hi thil ṭhat hi thil ṭhat le thil phawt lawng te kan dawng tapin kan buai cu si kho lai lo. Bawipa sunparnak a lang kho lai lo. Thil phawtu hi a dang tein chia hna usih law kan nih cu thla cam ko si ti bantukin nihin ni caan ah rian ṭuantu a dang tein an um ko i anmah nih ṭuan ko hna seh. Sibawi te sayama te an um ko i thla tu campiak ko hna usih. Hi kilvennak ding ca committee kan nei ko i kan nih tu cu kan rian a si lomi ah heh tiah bualphen he in kutdong he in khamon ṭial lem lo in Jesuh Thiang Thlarau tu sawm hna usih law kan khuk te bil hna usih law kan thinlung ṭhum ko hna usih ti hi tuzan caan ah nan sin ah sawm kan duhmi hna cu si. Nihin zumtu kan dihlak kan innchungkhar cio tein thinlung kekkuai in thla kan cam ahcun kan thlacamnak a theitu hi Bawipa a si lai. Kan Pathian hi ai hlau ṭhan lai i a mi hna kan au he a theih ṭhan lai i kan ram hi a dam ko lai ti hi tuzan nan sinah chim ka duhmi cu si i nihin ah chungkhar zoh cio u law thla nan cam maw? Nupi le hna thla nan cam maw? Pasal le hna thla nan cam maw? Zakia bantukin Bawipa hmai kawl usih law Nikudumu bantukin Bawipa hmai kawl ko hna usih. Vawlei zoh ti hna hlah usih ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duh i Isaiah 59 a hme pakhat ahcun Bawipa cu a mi hna khamh awkah a kut a tawi lo ti. Bawipa cu a mi hna khamh awkah a kut a tawi lo. Nan thlacamnak le i hika an kum ko ti awk hin a hna a chet lo. Thla nan cam i an theih lomi hna cu nan sualnak ruangah pei si cu. Nan lung pei nan ṭhum lo cu, nanmah duh paoh in thla nan cam cu ti hi Isaiah 59 Bawipa a au. Bawipa nih a mi hna khamh awk ah hin ka kut a tawi ṭung lo. A mi hna thlacamnak le awkah timhcia tein kum ko ti ah hin ka hna a chet lo ee. Sinain nan thlacamnak kan leh lomi hna hi zei ruang hmanh selaw nan lung nan ṭhum duh lo. Nan sualnak nan mertak duh lo i Bawipa ka hmai nan kawl lo caah pei si cu. Cucaah cu tuzan ah hin kan miphun hawi hna zumtu Khrihfabu dihlak hna kan umnak hmun cio tein Bawipa hmai kawl hna usih. Thinlung kekkuai in Bawipa Jesuh nih thla cam i a thlen thidor bantuk a tlak bantukin Bawipa hi hraipi hi sualnak hraipi hi thihnak hraipi in kan luatter ko. Hi tlang raipi Bawipa nangmah nih kan lakpiak ko cang tiah Pathian sinah thla cam hna usih ti hi nan sinah chim ka duhmi cu si. Cucaah tuzan ah hin Thiang Thlarau sawm hna usih law kan chungkhar a dam i kan ram a dam i Khrihfabu pumpak kan dam khawh nakhnga ding caah damtertu Jesuh Khrih sawm ko hna usih. A nungmi Pathian hmai hoih ṭhan hna usih law amah zoh ṭhan ko hna usih ti hi tuzan ah nan sinah thawngṭha bia chim ka duhmi si. Judah cawnpiaktu pa Nikodemu nih cun a sining vialte tangah a chiah dih. A fimnak le thiamnak le a reng le a rah vialte tangah a chiah dih i a hawikom le mi vialte nih sawh ding zong kha phang loin Jesuh hmai a kawl i Jesuh sinah a panh bantukin le Zakia mirum pa nih hin a rumnak le keimah ai tinak a bawi sinak vialte kaltak dih in a nungmi Pathian Jesuh Khrih a fuh i hmuh ai timh bantukin kannih zong thinlung dihlak he in a nungmi Bawipa he fuh hna usih law Pathian hmai kawl ṭhan ko hna usih ti hi nan sinah chim ka duh i chanrelnak pahnihnak ngan 14 ngan pasarih hme 14 ahcun ka min in kawhmi ka mi hna nih an lung an ṭhumh i an lam ṭhalo vialte na mar i ka hmai an kawl ahcun ka hmai an kawl i ka sin a thla an com ahcun van khin ka theihpiak hna lai i an sualnak vialte ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai. Kan ram a dam i kan miphun a dam khawh nakhnga kan thinlung dihlak hen Pathian sinah thla cam usih. Mitthli he Pathian hmai kawl ko usih ti hi tuzan ah nan sinah Bawipa bia chim ka duhmi a si. A bia a theimi nan dihlak Thiang Thlarau nih pemhnak in pe ko hna seh. A bia kan chimmi kan dihlak cah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka nei.